Atan teslam-d abruy seg ciṭ uẓawan-agi, d tajmilt i Yidir, 10 ayyam akka i ɣ-yeǧǧa, mazal nettarra-as tijmilin. Tura atan teslam-d i ulemẓi-agi Yani. Yani, ad nruḥ ad t-id-nseqsi d anwa-t Yani. Azul fell-ak a Yani. Azul fell-ak. Yani, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ akka fell-ak tazwara, acḥal di leɛmer-ik? Di leɛmer-iw 15 iseggasen. Anga i tettidireḍ a Yani? Ttidireɣ daki di Ottawa, u luleɣ daki. Tettidireḍ daki, tluleḍ daki di Ottawa. Atan tewwiḍ-aɣ-d ciṭṭaḥ n ufruy akka n Yidir, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu d aḥulfu-inek mi tesliḍ i Yidir yemmut? Yidir d yiwen n ucennay, si d-kkreɣ, si lliɣ selleɣ aṭas di temẓi-w, u iɣaḍ-iyi mliḥ lḥal imi i iruḥ, xaṭer amzun sruḥeɣ ḥedd di twacult-iw. Ihi d aḥulfu n leḥzen imi ɣ-yeǧǧa. Yella wasmi temlaleḍ Yidir, a Yani? Ih, ferǧeɣ-t-id di Montréal yakan, u mlaleɣ yid-s di Ottawa, imi s-nerra tajmilt, lliɣ sɛiɣ zzher, ččiɣ-d yid-s, hedreɣ yid-s, u cniɣ akk yid-s. Ar tura mazal ttmektayeɣ-d ass-nni. Mazal ttmektayeɣ-d. A wi yufan, bac ad k-issinen akka wigad i ɣ-d-yettwalin, bɣan ad issinen fell-ak, parce que, xaṭer acku d win yessewhamen, akka i d-twalam, Yani, 15 iseggasen aya, daki i ilul di Ottawa, twalam amek yettmeslay taqbaylit, ula d Yidir asmi i d-iruḥ, ḥeḍreɣ, yessewhem Yidir aṭas, aṭas, akka i d-twalim, tella tawlaft akka yid-s, a wi yufan lɣaci ad ssnen ugar ɣef Yani. Yani, keččini si tmurt n Leqbayel, ansi-k? N lɛerc n At Uɣlis, n taddart n Salwa Qaḍi, u deg tama n Bgayet. Tama n Bgayet. Ih, akka twalam, donc, Yani yeẓra belli netta si lɛerc n At Weɣlis i d-izgan tama n Bgayet. Aseqsi i d-iteddun, Yani, nuɣ lamal d Yidir. Yidir twalaḍ, taɣamsa n umaḍal yakk thedreḍ fell-as. Tiliẓriwin heddrent fell-as. Iselwayen, udmawen i yettwassnen ama deg yidles ama di tsertit, mmeslayen fell-as. D acu d aḥulfu tḥulfaḍ akka? Ihi, annect-agi d aḥulfu lɛali, axaṭer yesban-ayi-d belli, yesban-aɣ-d deg umaḍal akk, ar iberraniyen ur yessinen ara idles aqbayli akked tmeslayt taqbaylit akked leɛwayed-nneɣ n Leqbayel, d aḥulfu lɛali. Yerra-yaɣ nettwassen deg umaḍal. Ur tferḥeḍ s wannect-agi, Yani? Lɛali. Yani, ma nniɣ-ak-d akka, isem n Yidir, d acu d anamek-ines? D acu lmeɛna-ines, Yidir? Yidir yebɣa ad d-yini ad yidir. Ad yidir, ad nidir. Ihi, aseqsi d-iteddun icudd ar yisem-is. Amek i nezmer bac akken ad yidir Yidir i lebda? Ilaq ad ncennu ccnawi-nni-ines, ad s-nsel, yakk ad t-id-nettader, yakk ahat ad nexdem, ad nɣer tizlatin-ines, d acu i yexdem, anwa lmeɛna i sɛant les mélodies-ines, amek i bnant akk, d acu i bɣant ad d-ssufɣent. Tanemmirt a Yani. Twalam a Yani amek i ihedder taqbaylit, amerẓeg n winna i d-yesɛan tawacult, ay yesɛan mmi-s am Yani, yettmeslay taqbaylit, ɣas ulamma ilul daki di Lkanada, yerna wigad ur neẓri ara ad ẓren belli Yani d yiwen yettmeslayen akken iwata tutlayin nniḍen, am tefransist d teglizit, u deg uɣerbaz izga gar imezwura, bac ad ẓren belli taqbaylit d tussna s yiman-is. Ma tsekkem taqbaylit i warraw-nwen, ad t-id-tessufɣem yeḥrec deg uɣerbaz, yeḥrec di tudert-is. Yani, teẓriḍ belli tazwara d aseqqaḍ kan ad tseqḍeḍ ciṭṭaḥ s ubruy-nni i s-terriḍ tajmilt i Yidir. A wi yufan, wigad akka i ɣ-d-yettwalin, ḥaren ma sellen yakk, ad t-d-awḍeḍ si lqaɛ alamma tekfa. Ulac aɣbel? Ulac aɣbel. S lferḥ. Tanemmirt. Atan teslam-d i tezlit-agi n Sendu n Yidir, d tajmilt i s-yerra Yani i Yidir. Wi yufan tura ad d-uɣaleɣ arma d ɣur-k a Yani, aseqsi aneggaru. Wigad-agi ɣ-d-yettwalin, tigad ɣ-d-yettwalin, bɣan ad ẓren amek i tlemdeḍ aẓawan, ladɣa allal-agi n upyanu. Ihi, bdiɣ apyanu di leɛmer-iw 4 iseggasen. Dagini di Ottawa, ttawiɣ timsirin n solfège, l'harmonie, akk amezruy n lmusiqa. Tura aql-in deg uswir wis 10 n RCM. Aswir wis 10. Aswir wis 10. Da. Acu ak-iniɣ, Yani, tanemmirt aṭas, aṭas. Kenwi ad d-ittwalin, nruḥ ad nẓer tura weltma-s. Weltma-s, yeɛni, d yiwet n teqcict i iḥercen mliḥ, mliḥ. Ad s-iniɣ, Yani, tanemmirt. A wi yufan tura ad teǧǧeḍ amkan-ik, ma ulac aɣilif, i weltma-k. Tanemmirt. Atan aql-aɣ d tama n weltma-s n Yani, tagi d Inas, ad s-iniɣ Inas, azul fell-am. Azul. Inas, kemmini d weltma-s n Yani, wi yufan ad nẓer acḥal d leɛmer-im? Sɛiɣ 12 iseggasen. 12 iseggasen. Dagi i tluleḍ di Kanada? Ih. Di Ottawa? Ih. Kemmini am gma-m, txedmeḍ aẓawan am gma-m? Ih. Acu useggas i telliḍ deg uɣerbaz? Wis 6, aql-in deg sixième. Wis 6. Aseggas wis 6. Ih. Wi yufan, wigad-agi i ɣ-d-ittwalin ad ẓren aḥulfu n Inas ɣef tmettant n unaẓur-nneɣ ameqqran i ɣ-yeǧǧan 10 wussan aya, Yidir. D acu d aḥulfu-inem? Lliɣ nnuɣnaɣ mliḥ, xaṭer nessen-it mliḥ. Ẓriɣ-t yakan, mluleɣ yid-s yakan f tidet. Yeṭṭef-iyi deg bus, neḥḍer, nečča-d lwaḥid deg restaurant. Ma yella d yiwen wass ur zmireɣ ara ad t-ttuɣ. D yiwen wass ur zmireɣ ad t-ttuɣ mi temlaleḍ Yidir. Ih. D acu, gar tezlatin, yecna aṭas tezlatin Yidir, anta i d-yewwin lwelha-inem aṭas, i tḥemmleḍ ugar ɣef tiyaḍ? Ḥemmleɣ-tent akk, ur ẓriɣ ara mliḥ. Tḥemmleḍ-tent yakk. Ma akka tettwaliḍ akka di tilivizyu, dagi di Kanada hedren-d fell-as iɣmisen, deg umaḍal yakk hedren-d fell-as, imusnawen, imeqqranen, udmawen i yettwassnen ama di tsertit, ama deg yidles. D acu d aḥulfu-inem? Lliɣ ferḥeɣ mliḥ, xaṭer yakan sɛan lḥeqq. Yidir d amdan i iḥercen mliḥ. Issufeɣ taqbaylit, islemd-itt i medden ur tt-issinen ara akk. Yella d amdan ameqqran. D amdan ameqqran. Ayyuz, tanemmirt. Tanemmirt ɣef yimeslayen-agi, Inas. Akken i s-nniɣ, Inas, i gma-m, tessneḍ, teẓriḍ Yidir, lmeɛna-ines, ad nidir. A wi yufan ad nidir. Ur nettmettat ara yakk. Ina, amek akken yezmer Yidir ad yidir i lebda ur t-ntettu ara yakk? D acu iwulmen ad t-nexdem? Ilaq imawlan yakan ad sselmaden i warraw-nsen menhu-t Yidir, ayen i yexdem, ayen i sen-iselmad akk. Ilaq daɣen ad sen-nsel i musiqa-ines, ilaq ur ten-ntettu ara. Deg iɣerbazen ad s-neqqar. Ih, daɣen. Tanemmirt, Inas. Tanemmirt. Wi tid i d-yettwalin TQ5, atan teslam-d, Yani d weltma-s Inas, acu ḥulfan s tmettant n Yidir, d acu d tamuɣli-nsen ɣef Yidir. Yidir ad yeqqim i lebda, i s ad nemlil di tedwilin i d-iteddun, d tejmilin i mazal ttasent-d akka ar zdat, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.